Travel eru styrtalega þessari mótoröð. Það er bara sumar og skilstunum þeirra, 27, alltaf ring. Við rennum svolítið blind í sjóum með þetta, en það sýnist alveg að vera áhugi fyrir þessu. Það eru 52 keppendur í kvöld. Ég er ekki viss að live-trackið að fara yfir 52. Ég var að skoða það. Það eru 10 konur, 42 kallar, þannig að við ákváðum að kynjaskipsu. Það er kallakeppni og kvennakeppni út af alla mótaröðuna. Þannig að við erum bara að gegja þetta. Úrslitakvöldið okkar verður 9. september, ef maður rétt. Og það verður svona efstu 32 kvennaðir sem fara áfram á það kvöld. En tvískipta sig, top 16 í A-keppni og 17-32 þar í kostnaðarkeppni. Og efstu 8 konurnar fara á úrslitakvöldið. Það er bara feitt útslátt í það. Þannig að þú tapar þá þetta bara úr og þýndur bara tóna kvöldi. Mjög skemmtilegt kvöld. Við erum með veitingar og eitthvað svona skemmtilegt. Aðeins fleiri núna, en það kostar inn. En við skulum bara fyrir það. Það eru náttúrulega, við hefum ekki alveg mjög spjöld í þetta, þannig það eru einhverju 5-manna sem verður bara með 1 spjöld. Þannig að það er 2 að keppa, 1 að skrifa og 2 pásur. En við látum samt bara ganga smurt. Bara best of 5 í riðlum, vinna 3, 15 umferðir, svo búlum við. Það er svo klárt með þá. Efstu 4 í hverju riðli fyrir sig fara áfram í útslátt. 5. og 7. sæti þetta bara út. Við fengum póst, það var vitlaust spjaldafyrirkomulag. Þannig ég ætla að fara yfir núna hverjir eru hvar. Ég ætla bara að lesa töluna, þetta er umvík. Sko, A-riðl 1 og 2, það er 6 manna riðl, Hákon Freyr, Guðmundur Óli, Axel Már, Frikki, Stefán og Garðar Gísli. Og við förum bara eftir spjaldtölunni. Hvaða leikur er efst og reynum bara að skipta einn svona nokkuð jafnt á milli okkar hver skrifar leikina. Ef þið komist hjá því, það var fínt að í 5-manna riðlunum að skrifa eitthvað til næsta leik. Það var hægt. En annars er það bara það. B-riðlinn er á 6 og 7. Það er Nonni, Tæknifröld, Jónas Helgason, Tan, Valur, Sigurðssonar og Andriki. Þetta er riðill. 6 og 7 leikir. C-riðillinn, hann er á streymi. Hér, Axel James, Benedikt Helgason, Aron Birkir, nýjasti meðluminn okkar, Aron Birkir, Óskar Jónasson og Kristoffer Jósefsson, hér á 16. Aron Birkir Hafnur, hann er svoleiðis þarna. Ég ætlaði að gera fréttatilkynningu í dag, sko. Takk í hendina á hann og eitthvað. Það eru D-riðillinn, 8 og 9. Næstuði að út í horni. Það er Darri, Pétur, Sverrir, Gunnar Óli og Geistir Hreinsson. Þetta er riðill. E-riðillinn á 10, inn á horninu. Arnór Málari, Ágúst Mörg, Hjálmar Óli, Aron Stef og Bjarki. F-riðillinn á 11 og 12. Ásgeir, Einar Helgi, Lýðir Freyr, Grétar Þór og Heiðar Ingi. G-riðillinn er spjaldið 13, Hannes Bjarni, Árni Gísli, Hjörtur, Joe Leysi og Stefánsson. Þetta er riðill. Svo síðast riðillinn H-riðillinn 14 á streymi. Það er ég, Hörður, Runólfur, Jón Margeir og Sigurður Redkall Þórisson. Svo eru konurnar. A-riðillinn konur.
sinni gerði síðast, þarna þegar við spiluðum. Já, það er, já. Óskar, já.
miklu hærra við tveir. Já, 56 og 58. Óskar og Axel. Hvað er Já, ég taka hann. Já, ég tek hann bara. Svo tekur einhvern annan síðan.
Ja,
Þetta var mjög besta leikur í kvöld. Já. Rétt að ég lokið með þessu.